Tuni December 20, 2025 in ah Chicago Zomi Bethel Church in Christmas lungdam bawl a ding sa kigo ta a. Ai ah, oti lam bawt in ah sa kia ziahziah ta ei. Na sa, na sa. Ai ah, sagoi. Mah tang um, sa si thun ding. Pai dia. Sa ding teng. A si thun ding hi deh. Na tang um tawh hiah a sung a teng tawh na si thun ding kibawl ding maw. Vok pum khat kigo in ah, vok luang khat tawh voksa hi thei.